Ajo nako manuang duduak di pintu tu, bantuak urang gilo nampak den kau. Baa lah ni, Cik, mamikian iduik ko, ha, ka muko entah baa-baa lo. Ka muko, ka muko, a nan ko iduik bapikia ka muko, ka balakang ko iduik, apo parangai ko ni balakang, itu nan kau pikian, ah, baru pikia ka muko, ngek-ngak sangko. Bantuak urang gilo duduak-duduak di pintu tu manuang-manuang, bantuak kamatian bini ko nampaknyo di den. Nga kau? Itulah ni, Cik, karajo ndak lai doh. Awak nak ka babini lo dek ni, Cik. Hah? Ka babini. Ka babini kicek ang juo ka agiah anak urang makan diang. Lai pitih ang. Kicek ang babini ko bebani tu ang tu. Artinyo, beban ini. Kok ndak ado pitih ang, ndak ado karajo ang, baranti ang babini bagai. Cari pitih ke ang. Jo kasiak ka agiah anak urang makan jo rumpuik, gai. Mamanuang untuak urang gilo. Ka babini karajo ndak do, ka babini lo. Ka babini lo kau. Baranti nak babini, cari pitih banyak lo. Tau di kau yo, urang nak gadih kini, kau ado pitih amuah e nyo. Kau ado pitih, kau nak ka babini lo kau. Model itu kini ni, Cik. Tu model itulah, sado alah urang. Kau ndak ado pitih ka namo, tapi kalau ado nan tau diuntuangnyo, padusi ko. Ndak ado pitih kua, calon lakinyo kua, mulai dari nol. Atu santiang hebat jiwa di kau tu. Licik jo leh. Mano rancak kau tolongan den ko lah ya. Kan ado karajo ko, ko karajo mano-mano untuak urang gilo, untuak urang kamatian bini sen. Kua tolong di kau, kua den mambuek, kua masak, kua ambiak gulai. Itulah ni, Cip. Ambo ni babini, karajo ndak lai doh. Marokok kancang lo ni, Cip, ah. Marokok kancang lo, paru-paru kau nak rusak, nak ka barasok, nak iduang jo muncuang tu ka baranti kau. Ha, urang kini ka marokok ko lapeh salero, kau cari pitih banyak-banyak lo ko indak, tarajai di kau tu. Datang kamari mintak rokok, yo ka den sabatang, mintak rokok satang, ka satang. Ah, agak sajam siko abih jo sabungkuih rokok dari kau. Baranti lah kau. Nak kawin ni, nak baranti, yo, umua ambo dek ni, Cip, lah ampia lo, ha, lah ampia lo dek ni, Cip. Lah ampia-ampia bara. Bara umua kau? Lah ampia lo, sapo, 17. 17 jan ngicek je kau leh. Umua kau tu lah 29, tahun 92 kau lah. Iyo, den lo kota kecil kau nak tahu den lo. Jan ngicek. 17 umua ambo baru ni, Cip. Jaleh lo. Jan ngicek 17 je leh. Mano kau tolong di kau makan cubi kua. Banyak nak carito kau. Bagi upah dulu. Beko lah upah-upah tu lah. Kau kancang ka pitih. Rokok den abih. Ha? Ah, beko makan lo perai siko kua. Pitih lo ni mintak beko leh. Upah. Wah, itu meh lah tu upah ya. Tu ado lah masih putiah tu nampak den buah, ha. Ha. Karajo tu, nak kau intai-intai tadi pulang pasar yo, tahu sih. Oh, Cip, ni, Cip. Ni, Cip. Tahu sangaik. Kuah, kungkah kau, kuah. Ceke, kecek dia, ceke. Lamak. Kan kau molen tu. Tahu mana dia mah kau molen kalau ke pasar kau. Tak tolong kau ni kalau puai kau leang. Mangai, Cip. Wah. Tak apa ni, Cip, kau. Masak gulai talua, Wak. Gulai talua ko. Lamak talua tu ni, Cip. Lamak lah. Ada kalau ka talua ko kancang. Kancang ni, Cip, ka talua, ya. Talua ko ada nabuih ko, kau. Ah, talua. Ah, gulai talua. Banyak aia ko. Tu jariang ni bali 5.000 tadi ko. Gulai talua jariang. Ikan teri. Pakai pucuak ubi. Oh, lado. Samo ni, Cik, jo kambiang tu, ya? Mangalo den nan kicik kambiang, ngicik lai ko lah. Tu makan sayua ni, Cik. Lamak-lamak tu. Kalau makan pucuak ubi ko di kau, ya. Kalau ndak lunek-lunek, makannyo pagi-pagi tu bisa basalendang. Langkuak-langkuak den bali. Capek lah, ko kawan den mapo ko, abuih talua ko capek lah, beko lah. Di mano-mano nyo bantuak urang kamatian bini. Agiah Cik lai dulu. Ya, agiah Cik lai. Agiah Cik lai ni, Cik. Baa cama bana, ko rakuih bana. Cieknyo ni, Cik, baa ko banyak bana ko. Tigo, gai. Nak carito. Dah bana. Abuih aku ah. Den abuih talua aku lah ya. Mulai ya, mau iduik napi lah ya. Iduik napi lah, capek lah. Ingak-ingak je lah. Di ma kayu ya? Jan sasalah lah jo gas ni, mamasak ni. Bak barang-barang Cik ya. Ndak. Ndak taluk mambuih-ambuih dah biang ngok den. Mano tadi tu lah? Tapi tali ko capek lah, lah tu ah. Yang mano-mano matok. Iyo, Cik. Ini je lah. Iduik napi dulu deh. Dia lah. Ha. Makasih yo. Lah kau bukaan talua tu, tatolong jo karajo den. Iyolah. Wah, masuak apo? Apo dulu ni, Cip? Bumbunyo model nan taralahnyo, sapadai langkueh, bawang putiah, bawang merah, bawang putiah saketek ko nyo dek talua bawang merah. Daun-daunnyo daun sarai, daun salam, daun limau ko ado masuak bumbu ya. Model manggulai biaso. Ah, ni bisa dilindangi sikok kan. Kelakat-kelakat ya kan. Disiram pakai air gitu. Ya, ni masuak lado eh. Makasih yo, lah kukupeh talua tu bala. Iyolah, kau han sanak. Iyo. Lah den kupeh tanak. Ah, kau. Duit ladoan. Secukupnyo. Ndak sado doh lado ni, Cip. Ko kan buek tali dadar ke beko ko. Ah, iyo deh. Ah, tu baru masuak santan. Tetap setengah kilo. Tetap. Aden taruih tu, aden lobonyo agak pamakek sek kan. Beko ko dilindangi lo ko kan. Ada juga kelakat-kelakatnya. Ada juga kelakat-kelakat dilindangi beko. Ah, iyo. Dia lamak je makan ko tu bala. Ah, masuak daun-daun sagalo macam daun. Ah. Lah. Siap tu apo lah ni, Cep? Ado tambah aia dulu lah. Oh, iyo. Iyo, kau caliak lah talua jadi. Aku kan tepuk dulu lah ya. Wah, supayo indak mubazir, wah, indak boros. Pindangi yang tadi kelekat-kelekat santan tadi tu. Ni tarang apo katuriak ko tu, bisuak apo? Tapi ko nak ka babini. Ah, ko aja bini ko nak pandai bini ko bisuak masak. Ajan ko ah. Iyo. Ah, kan itu. Bisuak baranak bini mu ni, Cip. Oh, bisa mo tu kan? Bisa ko masak. Ah, ko lah ko ah. Jadi trik dari den ko ah. Ko ado nan tanyo nak, supayo jan maisok. Biasonyo awak gulai cubi ko kan maisok santan ko jalang. Diabuih sen pucuak ubi ko agak layu eh. Diabuih dulu. Ah, diabuih dulu ya. Ya. Iko baru masuakkan. Ah, iduik lah apinyo dah ya. Lah isa tu. Alah. Garamnyo lah ni, Cep. Alun, alun lai. Manggalagak se alun garam lu nah, nan kau kicek kan lai. Iduik apinyo ko ah. Masuakan taluanyo. Digisa-gisa. Ah, digisa-gisa. Masuakan talua sadolah. Ah, samantaro iko ko ampia manggalagak. Nan jariang ko nan tatokok. Ah. Jadi ko buliah lamak kamek nampak jariangnyo ha. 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 Jan sampai kapalo ko lo ka den tokok den nak. Ampun ni, Cik, ampun. Ampun, ampun, ampun. Jo ko lamak ko jariangnyo ko ha. Kamek sangaik. Malih dah, Cik. Iyo bana kamek sangaik. Itu tu dek lah latiah tu. Kau tahu ko nyo Unaden sen di rumah ko anak gadih nak do tu kan. Malantiang-lantiang. Jariang dek murah tu, tu biasolah kalau urang sultan kayo tu. Jariang sadang murah, biasolah kan. Nah, malantiang lah, ah, ha. Masuakan ko ah, ditokok-tokok. Ado ko dapek urang ko ya, nak kurang aja. Ha, ko ah, ditokok mah itu ko. Santai lah ni, Cip. Dah, awak kalau karajo ko mangicek kancang. Ha, karajo tangan kancang pulo. Ha. Apo pokokan kasimira tu batu ni? Kasimira. Kasimira baa nak ka dilangkang batu lado kapalo bantuak ko patang utang bareh. Ah, indak je den tantang bareh tu lagak-lagak urang kayo di ape tu ai. Mahonjak-honjak manjangak-jangak kan kamari jo kawan. Ih, anak nak tahu. Alun dibayia bareh lai ni, Cik. Alun dibayia bareh lai. Utang yang 2500 tu? Dak ado je dibayianyo doh, bala paja bala tu ah. Susah inyo sangat dipikia kan. Susah ni kama ka dilatak jadi kau. Gara-gara si Mila ko ah. Yo kurang aja si Mira tu nak ni, Cik. Si Mira bala. Awak turuik ka rumah ko ni, Cik. Turuik si Mira tu dah lah. Awak agiah gulai beko ya? Awak agiah gulai ko sacambuang. Gulai ikan yang kamek, ah, kamek. Ha, ko lah kamek. Ajar ni, Cik. Ha, ko caro e mode ko kalau jadi ang buliah anak lamak. Ha, ko ka apo eh? Santai ni, Cik, malantiang ke awak ah. Biaso lah, yang malantiang tu biaso lah, yo, dek jari yang murah. Kalau maha tadi tu den basuah. Masuak ka kuali baliak tu. Tadi yang talantiang tu biaso lah. Pokoknyo, selesai kita tokok-tokok, ginya-ginya, oh, jaringnyo ya. Hujan hari ni, Cip. Biasolah hujan. Kain den yo. Kain ni, Cip, banyak. Ayo, beko lah, den bangkit kain tu ah. Cik, iko kuah, ha. Ha. Beko baru awak masuak cubi ko ya. Ya. Pakai terinyo kuah, terinyo kuah. Ha. Bada terinyo kuah. Ha, ni nampak lah. Yo, ni, Cip. Yo, ni, Cip. Yo. Kau baca santan lu kuah. Lah harum ni, Cip. Harum. Mak, kito masuakkan jariang nan kamek tadi lu, ya. Ha, masuak jariang. Dek pucuak ubi tu lah den abuih tadi, supayo jan diisoknyo santan di pucuak ubi. Kita masukkan, ya. Apa lagi ni, Cip? Masuakkan iko. Daun ubi. Kok dapek den potong saketek lu ko, supayo ijang apo, ya kan. Oh. Jan beko, kalau ndak dipotong-potong, kau makan beko basalendang lu beko pagi-pagi. Cari potong deh kan, masukkan. Tu, ya. Nah, terus kita masukkan juga ini. Apanya lagi? Ikan terinya lagi ya. Vitaminnya lagi. Ya, vitamin P anyir-anyir kan. Jadi supaya gulai itu anyir, kita kasih ikan terinya agak setengah on ya. Kalau saon rusak lo mato den. Mato pencarian. Iyalah, nampak ndak dojok ko doh kah? Lah, kacau-kacau tolong di kau ko una. Ada yang kawan yang kain lah ya. Tolong ko kacau-kacau, jangan sampai pacah santan dak. Oke ni, Cip. Ni lamak sangaik. Wah, tolong ko kacau tu ah. Jadi ni, Cip. Jadi ni, Cip. Kacau deh sanak. Awak kalau numpang makan sanak tu harus samo awak manolongnyo sanak. Nah, oke sanak yo. Makan gratis. Gratis sanak. Kalau bayia 15.000 lu awak makan di lua. Baa ni, Cip, gulai tu lah masak? Alah mangalagak. Ah. Garamnyo lah. Untuang kau kanan. Di ma tak garam itu ni, Cip? Dalam laci, untuak mano kau kicik kau anak sekolah, saya nama laci. Ya Allah, situ lah tak garamnyo sanak. Ya, lah. Pokoknyo kan pek nyaman. Pokoknyo garamnyo secukupnyo, ya. Itu tadi lah den agiah sakali, pe alun taraso garamnyo lai. Kini. MSG. Kini ko tu dikacau, liek dulu. Cubo raso ni, Cek. Lah mangalagak, wah. Iko ko gulai talua bulek-bulek, pucuak ubi, jariang jo ikan teri. Lengkap tu yo ni, Cek. Lamak, yo, bumbunyo seperti biasa. Lengkap lah, jariang kanek. Dinginlah nasi ko lai. Apo? Iko ko, ado mambuek mode ko, Cek, kau. Cek Hasan. Wah. Semoga lamak capek lah. Dah. Ha, lamak. Lamak ni, Cip. Lamak lah. Tagaso. Iko ko, iyo. Iko ko referensi untuak dunsanak ni, Cip. Ko di kau ko, Acik batanyo apo ko samba. Jadi, ko ah, gulai talua, ikan teri, cobi, jariang. Ah, campua sadolah tu. Gulai-gulai sarok namonyo, ko lamak. Ah, tu salamat mancuba asal di rumah. Tinggilah nasi ko, yang mengak je, eh. Kamanuang, kamanuang jo. Mamikian bini jo kalau ko yo. Indak ni, Cip. Mangalai. Agiah asoi ni, Cip. Manga? Asoi. Sudah makan beres ko, asoi nan ko mintak lai banyak lah carito ko tu, dinginlah nasi ko makan dulu lah ko ah. Agiah asoi. Kamari, aku lah ngalagak. Bungkuih asoi ko deh. Bungkuih, bungkuih, bungkuih talua, Cip, ko deh. Yo, nak urusan kau lah. Dia makan dingin nasi dia dulu. Makanlah, selamat mencoba untuk dunsanak ni, Cip, kah. Selamat mencoba, sanak. Lamak, sanak. Ijan didangani nyo marepet-repet, sanak. Alah, dadah. Kami makan dulu, sanak. Lamak malangek ko manyungkah, malantak malancua ko yo. Lamak. Ba nak basuaro kali doh. Mati beko malatuih lo muncuang tu dari angek baru ah. Di. Makan, Cip. Makan, makan ni, Cip. Sakang selah puruang ka lamarang kau tu. Makan perai yo, jariang ciliak jariang eh. Ondeh lamak. Lah sungkah lah ko dulu. Den ka makan dulu. Ih, lah lamak eh. Mati lo ko dek kangiang ko.